Ang Bangalore thangwi kam khai tongmani. Ar kaisa ani sori hamya wngwi ang nogo kiphilwi ma phaikha. Phaiwi ani bohok sawi pathor wng chakha wngwi ang mai bo chai manliya, kunu bo chai manliya. Ang thangmarok kwlai tongo ani kebo nai rang puisa bo kwrwi. Ani ma babu bo gorib. Ang aboni bagwi ang hamna bagwi ang takhuk bukhuk chubachu sano. Bwswk rok balokha? 3 mas wngkha. 3 mas wngkha. Ang hamna muchungo, ang tabuk thwina muchungo. Nwng lukurok tamo kok kwchana bagwi, kok kwchana nini bagwi? Ano hamrwna bagwi chubachu sano. Nini bumung khai? Swapna Rani Debbarma. Thik ase. Nokno rwmani mane ang chubachu rwna bagwi wngkha ta. Chubachu naikha ta ani bwsani bagwi. Sakari bo hai gothona ba? Gothona da. Gothona hwnkhe bini sori hamya. Bo baire kam khai tongo. Kam khai tongma pore ang bono flight bai naharwi Agartala phonto lamjagwi twiwi, erpore bono nogo tukha. Nogo tuma pore chini oro uja rok tongo, bwtwi rok hada hamna hinwi. Uja rok guri paikha. Tin char khana guri paiwi uja masa saka phara tangadi hinwi. Hwnkhe phara tangkha. Tanmani pore hwnkhe ang tam khainai bono airport Teliamura twlangwi sonography khaikha. Sonography khai pathorni problem, nerve ni problem. Abo pore ang tukha nogo, nogo twiwi bui sakha tamo hinwi. Phola kwtharo twlangdi, phola kwtharo hwnkhe na. Ang ko thangkha. A phola kwtharni bumung tamo hinmani. Omorpur Sechua bwkhak twlang thangkha. Twlang thangwi aro malai rwliya, borok phaikha taisa kiphilwi. Kiphilwi twiwi nogo phaiwi taisa sakha bo mwtwi jaga se hamla, mwtwi jaga se phola kwthar. Abo khe Jompui Gabordibo ang thangkha. Thangwi aro twlang thangkha. Aro twlangwi je watwi pantwi manjagwi ani mo cherai onek bimao kwlaiwi bwsai tongwi gerwi tongo. Ghonta 2-2.5 ghonta watwi rok manjagwi ar phola kwtharo bono nairikha, salaikha, hamya twiwi phaikha. Twiwi phaikhai je ani Gorantla bazaro borok masa sakha, nwng ko twlangdi, Kherengbar hospital o twlangdi, aro magna khaio operation. Abo khaio hinwi ang twlang thangkha bono. Twlang thangwi borti khaikha. Borti khaiwi iko naikha ta. Naimani pore madam no phunukha. Madam iko sakha je mo iko sonography wngya. Kaisa khaidi kaham khaiwi. Kaham khe khaidi hinwi hinma pore hwnkhe ang bono, borok khainai madam Rani Bazar khaidi. Rani Bazar khaikha. Rani Bazar khaiwi bono bo aphuru na bo salangkha je tini ang tongya, nwng iko twi photo bui rohordi hinwi photo bui rohorkha ta bono iko bai, mobile bai. Photo bui rohorkha, twi oro doctor rok phunukha, doctor rok phunukha aphuru khe bo bithi mankha, bithi barai rikha, saline rok rikha, thwi paina nangkha, thwi tin botol paikha, tin botol bising dui botol mankha, tei ek botol manya. Refer se rina naio. Refer se rina naio, hwnkhe ani thani rang puisa kwrwi ang thangliya refer, ang nogo thangsinai. Bini bo, hwnkhe nwng suti ri maya chwng, suti riya nono chwng soi rima tlangnai. Thik ase madam, ang soi ri tlang tlangnai. Thwini babote khai, hwnkhe thwini rang nwng kiphil mannai. Kiphil mannai hwnkhe bo jaga thangwi 12 number thani, 12 number o thangkha. 12 number thangwi ang saikha sir no, "Sir, ani to oro thwini tin botol thwini rang rijak, dui botol mankha tei ek botol maya kho." Hwnkhe sir sakha, "Uyang thani." Ayang thani hinwi hwnma pore hwnkhe sir sakha, "Nwng account number ridi, nini account o rang dai rohornai." Dai rohornai sakha, erpor bo ano account number ang swi rwkha ano, bono phone khaikha dui tin bar. Phone khaiwi adino sao chwng oino jaga se, oino jaga se chwng tini bondo 2 din, erpor nwng teisa khaidi mwtwi dino, erpor khaikha phone tisaya bo, tisaya pore tawaisa khaikha, tawaisa khaikha hwnkhe bo sakha tini ang ekhano se khwna khaidi khwna, aphuru ang thang khaikha. Tarik turuk saliya ta, hwnkhe abo thang khaikha bo phone tisaliya, phone tisaliya pore ang tai khailiya. Tam khainai mo thwini rang bo kiphil manliya hwnkhe. Hwnkhe nini o account rang na wngkha, bank boina rang makhai aro rang habliya thwini dam. Habliya, aro rang hapaiya ta. Bono ang bo bank boi rohorya tei kubun si rohoro. Bono rohorya ta. O je rang hapmani wngkha bo rohor ta. Ang to mo rohor, mono rohorya ta. Ya twi khai paikha ta ang kok aro ses. Tabo abo ang abono ta media naharwi ang je mo chubachu je mano. manjana hinwi ang call khai manta. Norok sai man so mwnai. Ang bo sori hamya, yakung yak maya iko. Bwtai se tong maya. Yakung roro rara wngo. Bwtwi khe bono hamrinani abo ang chesta khaio. Khairokma chesta thongo rwma berogwi maya twiya. Bwswk din tongkha, mai bwtwi kwkhwrwng wngma nwngo. Bini mo bokhokni operation khaiya sa abo tai hamliya. Nogo bo kwrwi chwng bwrwi bura tongmani. Ajinai bo kwrwi kha, kurinai bo kwrwi kha. Nongno kisa chesta khaidi mwnai. Ani mo bwsano bwtwi khe banchi rinani. Ani mo bwsa tamo siniya. Yak twi yak singma singma thamika. Baba se baba se ya sakri thwi mukti thangya, chai to to thangya. Atwi ma wngwi tongo. Ang deha hamya twtwi ang bwswk bono joton khaiwi ma rwni tabuk. Hacham kusu, hacham kasagwi ang bono twi khogwi tukurwi ri suwi tukurwi musuri tongo ang aswk boyos o kam khai maya. Kam khai maya tang maya rogo chwng tabuk bono mwtwi khe naiwi ma tongo. Nongno kisa chesta khaidi mwnai songdo. Wngkha aswk ani kok. Pathor rok de wng tamo bobo hai doctor? Pathor hinwi sao. Pathor hinwi. Pathor khe to operation khaina nangnai. Operation khaina. Wngkha operation khainani rang kwrwi lukurokno chubachu. Abo operation khai khe bo banchiya. Bini bokhok se joino hap tongo. Operation khaina sinai hinwi ang bwkha khaikha ta. Aboni bagwi lukurokno ang chubachu sanjata. Bwswk rok balok kheno obo hai gothona? Gothona balok kha 3 mas moto wngkha na. 3 mas. O parani bumung khai? Jolaisora Nobin Para. Hwnkhe dadani bumung? Ani mung Dosrot. Hwnkhe je o pathor wngjaknani bumung khai? Swapna Rani Debbarma. Nini sajwk? Ani bwsajwk. Bwswk rok boyos wngkha na? Bini boyos 35, 38 rok wngkha na. Aadhaar card rogo bai swijak tongo, abo tak naijaya ta. Ha? Aadhaar card o tongo. Hwnkhe nokno amchaini neta rokno nok sara saka obo hai gothona wngwi tongmani? Neta rok khai sajakya. Kemno sayako? Kemno sayako. Thik ase.